Alo. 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 Mal nuɔri, mal gal wee guar, mal mi gua lɔŋ. Inshallah bas cia bu cia thiaŋ kiɛ cäŋ däär kä yɛ guay tay thin. Mɛ bi Kuoth bi tɛkɛ. Ŋän as normal, cä bi liep, bä wee wä. Ram mɔ ben, ben jɛ ta̱a̱ du. Yɔm wi̱i̱ jɛ kar ma piny ma ciɛrɛ. Jɔw ku ba wä liŋ a rɛldiɛn. Ŋän ba wa thok ba ciɛr bɛ bɛ jɛ ba. Ba ŋän a walɛ. Mi bi ruac thi̱n taban, lɔc na cɛ tɛt. Ciɛ kɔn dhol lɔkä thil ni tɛt lɔc ku kɔn dhɔra. Tɛ tam di lɔŋ. Tɛ tam di ku kɔn taban, ci rɛyda cɛ pɛn duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ mɔ, ti kɔn la ruac thi̱n wän, cä ruac kɛ jɔrɔl, cä ruac kɛ nyin jɔrɔl, bä ruac kɛ nyin duar kä Lɔw especially. Yɛn ka lɔkä kɛ buul, bä iner, guɔth in tay thi̱n. Kä South Sudan, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä America, kä Australia, wherever you are. Gat Bol cär malɛ. Kɛ buul taban, tämɛ cäŋ na taban te radiɛn, mi la nɛn ŋä ɣöö ta̱a̱ kä social media. Radiɛn bä mi cäŋ a nɛn, bɛ nɛn ciötdä. Yɔal thiɛp, ci yɔal bä nɔŋ thiɛp. Ku taban na mi cäŋ na radiɛn ba dieth guɔ̱m ya dieth thi̱n. Kä bɛ kän ca ŋäc na ku ran mi känyɛ jiɛ känyɛ nyuur kɛl. Kiɛ kui̱ guɔ̱p bɛ thi̱n, ciɛ dɛ ŋäc. Ɣän bär la̱t yɛ. Fa yɛ Lɔw in general guɔth ta̱y thi̱n. Ŋän cual a yual guɔn ɔn thiɛp. Thiɛp ɛ thiɛp ruɛɛ. Ruɛɛ ruɛɛ bu, buɔr buɔr bu. Tak actually. Ɣän yɛn Bor cär, tɛkɛ ti bä ruac thi̱n, ti very sensitive. Yɛn go̱r mi dee yɛn a liŋ derɛ gɔaa lɔŋ. Derɛ gɔaa ku mi tuɔk bä ran, bä ruac thi̱n. Bä cäŋ cik la ti ŋuan bä, lakin bä ruac kɛ guäth ti very sensitive. Bä guäth sensitive bä kɛ touch. Ruac mɛ. Fa kɛ buul bä tuɔk kɛ min dan in tuɔk dhɔran. Min tuɔk dhɔran, ɛ täm yɛn cuk dhɔran, mi dan yɛ kɔn da̱kɛ 96, 97. Cu nar thuk. Ko̱r laŋ kɛn, mi thuk nɛy diaal. Na Popoli, na Nyaŋ Duri, na Manyal Kuethni, cuk thok thi̱n. Secondly, duŋ kɔŋ mi piny kä wat. Mi yi tuɔɔk bä kä kɔn riaŋ, mi bar kɛ gup buthin, kɛ ŋu tɔ diaal näk nar cu nar näk kɛ näk bi di. Ŋän mi nööŋ tɔ̱rɔ kɛ kɛ jɛ. Go̱o̱r bä mat kɛ wut yɔl mi bo̱thɔl kɛn Ta̱ydɔr Kueth. Kɛ bo̱o̱th ji̱n Ta̱ydɔr, ŋän taban ŋän kuɛ ji̱ kän kɔn mɛ cieŋ kɛɛl. Gat dhɔl ŋän nyɛ lɔ la. Gat Kueth kän kɔn mɛ cieŋ kɛɛl, liɛŋ ji̱ mëëdan ti kɛl gat duel gat wei ko, dämɛ dan ta̱y kɛl gat wei, ta̱ kɛ cɛl wan mɛ. Kä diɛw jɛ bä, di̱n ŋän kä ji̱, ji̱n dhɔl tɔt kän. Lakin cä liŋ kɛ ji̱ dhɔl ji̱ Bor ko kɔn kɔn jɛ jɛ. Jɛn kɔn gari. Mëë dan yar yɛ ga̱a̱c mɛ a kuany kä Jonglei State ala governor. Cä ŋa̱c kɔn lɔ can te problem. Can te riɛk mi di̱i̱t lɔŋ. Can te riɛk di, rat diɛn mi kui̱ riɛk ga̱a̱c. Bɛ wä yɔk inɔŋ inɛnɛ i̱ thɛm mi lo̱n yɔk riɛk ga̱a̱c kɛn ɣöö thim cɛ jek riɛk ga̱a̱c. Ŋän thim go̱o̱r riɛk ga̱a̱c, thim go̱o̱r rac ran, niɛmɛ jɔk inɔŋ thim go̱o̱r kä jɛ. Fa lakin kä ŋäc ŋa̱c kɛ raan kɛ ciɛŋ la cieŋ jɛ. Riek ti nɛy kɛl kä Sudan. Te ni kɛ Sudan. Mëë thuk kä university, ta̱a̱ kä intermediate. I was semi final, yani 85, ta̱a̱ kä third year, ta̱a̱ kä year 9. Nɔn dhol tɔt ni. Mɛn mëë thuɔ̱k. Mëë thuɔ̱k kä Saidala, cua kuan la mandub bita imtiazat tibbiya kä Aklim Al Nil. Before Jonglei, Jonglei kan province. Ŋän mi la riw kɔn lɔ can te riɛk jɛ, ko mi a riɛk ga̱a̱c ni la governor. Kä ya kuany ɛ kumɛ Jubɛ. Cuɛ ŋa̱c ɔ can te problem. Ko riɛk, gua̱a̱th bɛ thi̱n ca ya ŋa̱c yɛ. Mi cɛ interest jɛ, mi kɔn diaal dee kɔn näk kɔn diaal kulu mäni ci mani ni ji̱ gua̱a̱th kɔn näk kɛ. Kɛ mi nan go̱o̱rɛ. Kɛ kui̱ mɔ, ɛn tämɛ, nɛy ŋuan bɛ kɛ ya̱r kä kɔn. Ram wä tëk, kä jäl kɛ Riɛk Ga̱a̱c, ba ram mi jiäk rɛy nath bɛ jiäk, bi Riɛk ɛ ya̱r. A jɛ tuɔɔk, Mabor ŋäcɛ jɛ, ɛn ɛ lat ɛmɛ ŋa̱c jɛ Mabor dhɔl. Lakin Taydɔr kui̱ jɛ. Gathɔl nɛmɛ lat ɛmɛ ŋi̱i̱c jɛ, Wur Mbay. Riek mëëdan mëë ca itifak Khartoum li salam, mëë ca thany kɛ 97. Jɛ ram mëë muthul ɛ käp kui̱ lɔkä. Ci jɛn. Luk Bayɛ ɛ ga̱a̱c ta istakhbarat kä Wa̱a̱t. Gatwec Duel ɛ ga̱a̱c ta amniyat. Taban Juic kɛnɛ Gatdet tekɛ Kuba. Ci jɛ. Fa bä tuɔɔk ka dath te tuɔɔk ri lɔkä. Cu na te mucakil ko kui̱ mɔ käpä jɛn. Ko jɛn the first governor mëë kuany kɛ Riek Machar kä Jonglei State. Fa cu na riɛk, cu na te mucakil, cu na näk kɛ däm bi di̱t ɔmɔ. Ku wee specifically, ku jɛn taban wur na när mi nan te ciɛŋ bɛ jɛ lɔŋ. Mëë dan taban mëë ci mucilɛ mëë na kɔŋ bi thieny. Nä kɔŋ bi thieny. Riek Gai la lan ɣöö tɛ nɛy nak anua kɛ nɛy ti jiɛ nä kɔŋ bi thieny. Riek Gai thilɛ mi ŋäc thi̱n. Riek Gai tɛ mi ŋäc thi̱n mëë na kɔŋ bi thieny kä Wa̱a̱t. Lakin taban ko jɛn ko taban gaar ciɛ mar jɛ lɔw bɛ thuɔ̱k gɔaa lɔŋ. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ko kɔŋ bi mi nak itak niw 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 kɛnɛ Wa̱a̱t kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw wi̱c. Nak itak niw niw. Mi jɛ kɔŋ ruɔ̱ŋ ni ɛn kathɛt dee dan ni mi ya record gat tuni ma yɛn kɛnɛ gat kir jiw. Wä nɛ liŋ ka wal gak rɛy dola. Ɛn kɔŋ bi piny tɛ thi̱n. Na Doctor Gali gat lɔw ni tekɛ thi̱n. Na Lul Paul Kueth ni kɛn diaal te ni thi̱n. Kɛ gat rɛ̈k doli cɔt cuɔl bɛyni jɔw pal kɔn diaal te ni thi̱n. Cu nɛ liŋ. Mëë ci nɛ liŋ cu kɔŋ jɛ decision kan. Kɛ ruɔ̱ŋ jɛn jɛ ci gat yɛn kutɛ jiö kɔŋ cu wä Wa̱a̱t cɛ wä kutɛ yɛ ɛ. Wä mi wä rɔl lɛ ŋä wanɛ kɛ bi lɔk bi kuay. Cu kɔŋ wä man mi nɛ tuɔk kɛ thaar. Fa lakin ɛn musalsal kɛɛliw cuɔ bi la wi̱i̱ Gatwec Duel. Ya jama lɔw ram ɛ nä kɔŋ fiɛn ciɛ Gatwec Duel. Lakin ɣöö ca jiö bäri bäth. Län dɔl thi̱n. Kɛ nɛy ti kɔn ti ca rɔ nyɔk yuɔth thi̱n ko taban ɛn wukit dak taban ɛn sim bä yɛ thil nizam. Fa Riek Gai nä kɔŋ kui̱ jɛ Riek Gai ma kɔŋ ma Riek Gai ŋäc mi nä kɔŋ ŋäc jɛ. Mi ɛn gat Riek cɛ ka wi̱i̱ Gatwec Duel, mi ɛn Gatwec Duel tämɛ cu cuɔ̱c mi kɛn dee lɔkä jäl kui̱ jäl wec kui̱ kɛl. Ko cɛ nhɔk bɛ dɔm a yɔt. Mëë dan Gatwec Duel duŋ luɔc jɛ jɔk tämɛ mëë dan ëë cɛ lat cɛ dee nyɔl dani. Kun tämɛ ta̱a̱ te Gatwec Duel tämɛ bɛ lɔŋ. Kä ram mi kui̱ lat nɔ, Riek Gai. Kɛnɛ nɛɛkɛ cä nyi̱i̱tkɛ kɛ gaat wacnikɛ kɛ gaat wacni. Kɔŋ fi ma nääkɛn ci nɛ Gatwec Duel. Ko̱ŋ in ta̱thi̱n mëë tuɔɔk tɔ diaal tɔ. Cua kɛl mëë dan i̱ ci na ben mëë ca kuany la governor. Mëë a kuany la governor kä Jonglei State. Mëë ca mal thany ɛ sim kɛnɛ jalap. Tɔ̱ kɛ ceasefire mi permanent. Thilɛ ɔ ko̱r kulu kulu. Mëë a kuany la governor mëë dan i̱ jiɛn yɛ wä kä mɔt rɔ wä thil mëë cɛ rɔ ban jalap. Cuɛ jalap jiön ɛnɛ cuɛ wi̱i̱ diaal kan ti diaal yuɔ fän. Cuɛ jalap jiö ji̱n la bo̱n i̱ köpɛ la yuɔ̱c ɛ dee mɛcni. Ba köp bo̱. Ɔ yɔm mi a köp bo̱ ben yɔm bɛ ben ben a bi jiö yɛn ji̱ köp ca yɛ moc kɛ breakfast. Inɔ män mi yi gua̱n len luak cu luak cuɛ gaak. Mi yi luak gaak ci luak cuɛ mar yɛ gaak jiö wä rɔl kɛ köp wer mar a gua̱r kɛ ti cɛ. Cua kɛl. Ŋän no̱o̱ŋ tɔr ko̱di. Ko̱r yɛ ga̱y ɛ jɛ ma thil yey. Secondly, ram mi thil yey kä kui̱ dhɔriɛn, ram a ram bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Kɛ kui̱ mɔ, ko interest mi cɛ ben in tämɛ, yɛ lɔw mi kä rial kä bɛ nä yɛn diaal. Ram bi kän bi ɛ lar Kuɔth, ciɛ bi lar yɛ ga̱y. Bä ben kä ma bä dhɔl kɛnɛ tay dɔl. Ji̱n ka dhɔl, thaban tëë tuɔɔk lɔ ŋi̱i̱kɛ. Mɛ ruac ɛmɛ ŋi̱i̱ ŋä nɛn ŋä tämɛ. Mi wee cop wi̱c bi ŋa̱c ɛn yɔak ɛnɔ kɛ ŋi̱i̱ cikɛ dee bi kui̱. Ta̱a̱ dɔ̱r dɔ̱ŋ dee ŋä kui̱ ben ni thur bɛ ŋa̱c ŋä jɛ yɔak ɛnɔ lakin kɛ ta̱a̱ dɔ̱r känɛ bi. Kä känɛ guɔ kɛn mat kɔn jɛ. Ɛn tämɛ Gathɔl tëë tuɔɔk ri lɔkä ŋi̱i̱kɛ. Kä no̱o̱ŋ kä ŋu ŋi̱i̱c ji̱n ŋi̱i̱c jɛ bä. Min dɔ̱diɛn, Riɛk Ga̱a̱c kui̱ jɛ gɔaa. Ji̱n ma bo̱r puɔ̱ny puɔ̱ny kui̱ Riɛk Ga̱a̱c. Lakin ɛn tämɛ Riɛk Ga̱a̱c mi wä ram mi tëk biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kä mi wee wä tëë di ko̱o̱n tämɛ situation ti na thi̱n ma bi tuɔɔk kuecɛ. Ko̱o̱ kɔn ɛ jɛ ma bi kua̱r kɔn ti ŋa̱c kɛ ŋɔa tin tekɛ thulta. A ɣöö bi na bath, bi wecdun bath, bia jiö na, bikɛ jiö na rɔ̱ ni ko̱o̱ bi na mi̱th ma ciɛ thuɔ̱k. Ni ya ji̱n mi ti luaakdun, ni ji̱n ma bo̱r mi ti luaakdun ma deri mi̱th. Ŋu di pen mi̱th ɔ, ko̱o̱ dhɔl ba thi̱i̱ ma tɛk ɣɔk. Tɛk ɣɔk. Ci yɛn can. Ɛ dee wee ŋän wakä ku bär ku duɔr bi bä naŋ dhɔr. Kɔn rɛwdɛ kɔn ma bi kɔr nä. Kɔn mi nä kɔr rɔ̱dan lɛŋu ɛ duŋ kumɛ. Mi ɛ duŋ kumɛ South Sudan thilɛ kumɛ. South Sudan thilɛ kumɛ asɛ. Ni mɛ yiath yɛ piny gaat South Sudan thilɛ kumɛ ya mɛ yiath piny thi̱n. Lakin te ni group ta SPLA te ca rialikä wo ba wei ba cɛŋ kɛ duɔ̱p a go̱o̱r kɛ kɛn. Kɛ man cikɛ ji̱ SPLA diaal bä kɛ ja̱a̱ŋ bä kɔn tamɛ guɔ̱r ni mi la kɛ kɛn. Thil ram te riet kä South Sudan. Ji̱n puɔ̱ny puɔ̱ny ji̱ mɛ bo̱r ji̱ kuc run kɔn thilɛ riet kä South Sudan. Ni wani ga nan thilɛ riet. Riek Machar thilɛ riet. Taban Dɛŋ nan kul te yɛ kɛl thilɛ riet. Ni Riek Ga̱a̱c thilɛ riet kä South Sudan. Ɛn täm mi tuɔɔk thaban mëëdan, ɛn täm mi ko̱rdan ɛ ya kɛɛl ko̱r Kuɔbɛ. Thaban ja̱a̱ŋ diaal ca ko̱r lo̱kɛ. Mi ja̱a̱ŋ ko̱r lo̱k ca wä kalas ko̱n ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl. Ko̱n kɛn ti kɔn la tuɔɔk kä South Sudan la duɔl kɛ ja̱a̱ŋ ba kul jiök ya la kɛ lɛt. Ba nɛ kɔn ti kul lɛ tekɛ kɛɛl ba jiök ya la kɛ lɛt. Ca wä kalas ja̱a̱ŋ mi a ko̱r lo̱k ko̱ cikɛ duɔl ko̱r rɔ̱ɔ̱c. Kɛnɛ jiök ba banɛ kɔk cam jiɛc ti ba rɔw näk rɔw. Ca yio̱w ya ka̱m Riɛk Ga̱a̱c, ca yio̱w ka̱m yɛ. I̱ tɛk kumɛ mɛ ɣɔɔ yɛn ɛ. Lakin yɛn na mi na cieŋ ci na ram muɔth. Ku thaban dee na ram muɔth di ku mi cual wä bi wec bɛ dak ciɛ bi na li̱w ciɛ mi gɔaa thil ram nhɔk jɛ. Ku yɛn gan marä kɔ. Kä ji̱ Kuɔbɛ gan rɛw Kuɔbɛ kä gan marä kɔn diaal kɔn cieŋ. Min tuɔɔk jɛ nɛn bä yɛ moc example lar. Mëëdan kɛ 1987 tɛm mi tuɔɔk rɛy lɔkä. Wur cal cɔri mëëdan ɛ kuɔr militia ni. Mëë tëë cäŋ kän wä dɔr. Cuɔ dɔr la kuɔr militia ni cuɔ jakä captain. Mëë cɛ wä ben kɛ nyin ciën ti kɔn cuɛ ben cuɛ jɛ cuɛ bi cuath. Mëë ca cɛ jɛ cuath. Ɛn cɔr in tämɛ ɣöö tɛkɛ mi ŋɔ̱ŋ jɛ. Kän län yɛ ɛn cɔri ɛn cuɔth i̱ cuɔth jɛ. Nyin kɛ cikɛ jiä mäni cäŋ bɛ li̱w. Lakin ɣöö mi bɛc kärɔadɛ raan mi tëë mi ci ji̱ kɛ dueriw kä ci bi la naath. Ma problem ma ji̱ raan mi li̱wi. Bi na jiök ŋän ŋä liɛw kärɔa lakin cɔt lo̱w bɛ li̱w rɔɔdɛ. Gat i̱ cä muɔ̱n jaak thɔl ɛ näärä lakin mëë yɛ cäp. Ɛn tämɛ ŋäc jɛn dhɔrɛ ɣöö min tuɔɔk ɛ lëë ŋu dhɔrɛ. Kɛ cuɔth i̱ yɛ cuɔth cɛ mëë yɛ cuɔth ciɛ lɔk diaal cuɔth cɛ jɛ yɛ cuɔth. Ɛn tämɛ riɛm di̱t kä cɔl riɛk puɔth. Lakin cɛ na dee jiök wuni mëë cɛ lät i̱ cuɔth ɛ nyɔl lätni. Ko thaban ɛn tämɛ ram mi ci rɔ ŋäth ɛ gɔaa kiɛ ram mi dɔ̱ŋ mi te yiëë di jiɛ. Cɛ a go̱r bɛ li̱w rɔ la go̱r kɛl, go̱r bɛ li̱w kɛl ɛnɔ. A kɛl mëëdan kɛ 2013 yɛn gari. Kɔn ni ti diaal ti ri. Tɛ ram mi ka̱n ran nä kä Jubɛ. Tɛ ram mi ka̱n ran nä. Kä mëëdan nak naath tɔ̱ ka i̱ ɣöö. Ti ka i̱ ɣöö ni. Mëë nak Nuɔ̱ɔ̱ri door to door thil IO mi a form. Riek Machar kɛnɛ Salva tekɛ party kɛ. Te mi ɛn Salva Kiir mi go̱o̱n Riek Machar mi dan dee yɔ käm Riek Machar derɛ na. Cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci ni cɛ dee na. Ɛn walɛ IO wa i̱ form kɛ ci na wä dɔɔr. Kä la cuɔ form ala organization kɛ bi na ba kumɛ kulɔ poth kɛ ca na na. A Riek Machar bä cɛ kumɛ yɛ ɣɔr bä kɛ jɛn i̱ ci na ruac kä ɣöö nɛ i̱ ca Nuäär na. Bi ruac wa ɣöö ba South Sudan ba ciɛc. Lakin kɔn Nuäär jiäk lɔcda. Min tɛt nɛn tämɛ ga dhɔl yɛn ɛ tay dɔr kueth ci nɛ tɛt Riek Machar. Tɛn ɣöö kɔn mi nak nɛ ga South Sudan jɛ ŋu. Yɛn yɛ thiec yɛ mëë dan i̱ nyieny na kä Nasir. A köp cɛ wä ko̱r känɛ wä ko̱r. Ji̱ Nasir ya pal ko̱r. Cu jiɛn riɛn nhial cuɔ köp yuɔ ba cuɔ bok riɛn nhial. Cuɔ ma yɔm cuɔ bok. Cuɔ kat ti nuɔ̱ɔ̱r dial cuɔ bok riɛn nhial. Tɛ ko̱r ŋa tɛr lɔwni. Ok. Ŋä ba kä duŋ go̱ny bi liɛw. Mëë an a näk kɛ 2013. Ko̱ŋ go̱ny a ci man näk bä kɛ ci man nɛn dial te a näk kɛ kä South Sudan. La nuɔri. Cuɛ tɛt ɛ ɣöö nɛ tɛ kumɛ lɛ dɛ kä. Cuɛ wuur nyienyɛ naath a bɛ dan ba joc bɛ luny jɔw ba joc bɛ luny jɔw mëë cɛ ŋɔaŋ. Ko dep lieth ni ben cay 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 luäŋ put. Cuɛ jiɛn cuɛ dho̱r li dhɔaar a cuɛ ko no̱o̱ŋ ko go̱ny a gat gua̱r cuɛ dho̱r dhɔaar yɛ no̱o̱ŋ bar ghal. Cuɛ no̱o̱ŋ ɣɔw ben däk cie mani jɛn lɛ tuɔɔk liak guiny thin nɔmɔ. Ɛn tämɛ taban wei ci na ŋa̱r jɛ. Wei ciɛ duŋ ŋa̱r. Fa yɛn gaari. Ɛn tämɛ mi tuɔɔk mi wee wä jiäkä. Taban mi cuali cuɔ̱ŋ la ɣorɛ. Kä Kuoth lɛ wee la ɣorɛ kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri thim ni dui̱r kä South Sudan. Ni ja̱a̱ŋ thim cakɛ duer kɛ. Ja̱a̱ŋ mi gɔaa cakɛ lät kä kɛ. Kä gabayl ta Junub kä nɛy lät kä ran. Cu ni kɛ lip duɔ̱ɔ̱p. Cu ni kɛ lip bap kä Ethiopia ko̱n thok wal palɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Mëë lip kɛ bap wä bikɛ jiök Mengistu. Kɛ kui̱ mɔ mi tɛm mi go̱r kɛ kɛn. Ko mëë dan ɛ ca gɔaa ca lät kɛ mi ca kui̱. Tɔ diaal bikɛ loc puɔ̱nydiɛn. Kä yɛn bä tëë kɔn gaat manä kɔn tëë ca nä kä Jubɛ. Thul duël kɔn diaal mi cia kui̱ in walɛ kɛ ca yɛ moc yɔw. Bi Kuoth wec bɛ yɛ guiy. Lakin bɛ bä la̱t yɛ gaat mari. Ram mi wä tekɛ yɛ kä yɛ ba can. Can in di̱t kɛn nɛn. Yani ŋän ɛn tämɛ cä ŋän taban ŋän dhɔl tɔt cä yɛ dee lam lakin lat ni thuɔ̱k bi tuɔɔk run. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn tekɛ kɛ kumɛ ti cɛ tɛk. Ti ŋuan dee tuɔɔk ɛn tämɛ. South Sudan dee dee piny. South Sudan dee dee piny. Ɛn tämɛ ko̱n ko̱r mɛ ko̱r mi nak kä män gaat män män. Nɛy tɔ̱ dee nhɔk dee cɛn kɛ ni ŋän yɔ̱a̱ŋ ram kɛn ni cä lar cä lar cɛ nyandɛŋ ni la cɛn kä kɛn. Mëë dan duk nak ni wuni därɛ ŋuan lakin ba gaat näk kä män. Därɛ gɔaadi muɔ̱n a wä dee piny. Bia mi wiaa wä tëk kä ci na dee piny bia kul ben kä kɔ kiɛ ba wä ja̱a̱n kɔ ja̱a̱n ca i̱ bi nhɔkɛ. Kä kɔn ci nɛy go̱r. Gaari kɔn ti te kɛl kɛ kumɛ tin lät kɛ ba kɔn na gaari. Gaari wuɔcni kɛ rɛydan kä ci la nɛ kɔn. Ko kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri min dä kɔn. Min nä kɔn mi ca kɛl la raan mi jiääk lät bɛ bä jal wɛy wɛy run ba bä bany ni jɔkdɛ. Ko kär dɔw ko dual kɔn rɔ̱dan ci kɔn lät thuɔ̱k. Mi lät mi jiääk ŋu cɛ dee kän ca lät ji̱ mɔ. Mi la cam mi naan ma bi ram moth biɛ moth bi ram tëk bä duɔth. Kɔn cɔn bɛ rɔ̱dan mi tɛɛ mi jiääk mi raan lat a jɛ lat jɛ a ba thuɔ̱k thi̱n. Mi tɛɛ mac mi dueec mac a dueec. Ko tëk mɔ derɛ mänɛ. Fa kɛl mɔ yɛn gaari mëë nä go̱ny bi li̱w kɛ lät kɛ tëë lɛ. Riɛm gaat Nuɔ̱ɔ̱ri a jɛn ɛ lor jɛ kɛ lät tëë jiɛt ilɛ. Ɛn tämɛ a thaal yɛn ni ɛn tämɛ nɛy diaal tin la̱t kɛ thith thɔk na lo̱r kɛ kuɔth in kɔn ti kɔn la̱t kɛ kɛn. Pɛn in piny cɛ dee mɛ gɔaa. Ɛn ni mi ciɛ wec mi a idap thi̱n. Wec mi a idap thi̱n. Mi ciɛ lät kä mi jiääk. Ɛ jɛn pek riɛk kä. Wala riɛk mi di̱i̱t kula ŋuan wec ca inɛ bi gat bi lɔ tëk gɔaa. Lakin mi ciɛ lät kä mi jiääk wecdun a wala bi li̱w kä gɔl lo̱k dha̱a̱r thilɛ ji̱ gɔl. Ma gɔl cɛ la gɔaa cin dee mi te wei. Lakin mi cia gatkun kui̱ kɛ gɔalkun mi cia kui̱ kɛ kui̱ yio̱n tɔ̱tɔ̱. Kä yio̱w ma bikɛ jiɛɛn tämɛ kɛ wei mi te ko̱r ci nyiŋ mi te thi̱n. Kä nyiŋ mi te thi̱n. Yɛn mɛ yɛ car käny yɛn mi gɔaa käny yɛn ca. Min diɛn, riet mi jɔak bä lat gar ta̱a̱ Akobo West tin tekɛ Walgak. Wala ji̱ cieŋ. Ji̱ Walgak, Akobo West. Kuɛ ka̱n kä kac kui̱ny wä wän kä wun kuël. Kɔn jɔn tɛt wän wi̱i̱ li̱i̱t män kun kɛ wän kä jiöör. Wän jɔk yiëë man kac kɛn man diaŋni. Yɛn gaari. Yɛn gaari, ŋän wec gua̱a̱r ŋän cä yɛ dee jiöör nɛ ci thim bä la̱r yɛ ko yɛn thaban min lät yɛn kui̱ yɛn. Ko min tuɔɔk kui̱ yɛn zaatu. Ko kɛn nɛy ti kɔn ti rɛy yɛ ba yɛ nöŋ bɛl. South Sudan ya̱ yɛ na thi̱n ni Juba ya̱ yɛ na thi̱n kɛn nɛy la muwazafin in kumä ni dee ni tëë bäk. Tëë bä bi nyieny nak ɣä Akobo. Ya̱c kɛ gat ciɛt. Kɛn nɛy ti diaal ti tëë la ji̱ kumɛ ti tekɛ guɔ̱r ti tekɛ mäcni mi a mäcni kiɛn jek. Kä ya̱c kɛ gat kiɛn ba ɣä no̱ŋ yɛ bɛl ɛ puc. South Sudan ya̱c kɛ kɛɛliw. Buɔth ɛ kɛl kä mi dee ti da̱k kɛ South Sudan. Ok. Yio̱w ti kɔn jal jal kɛ ja̱a̱ŋ kɛ wä ba kɔk nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wä bi nuɔ̱ɔ̱ri nɔnɔ nɔ kärɔ̱diɛn. Mi wa ka̱m yɛ dɔ̱ŋ ba yɛ no̱ŋ bɛl kärɛw kiɛ kä kɛl. Mi wa yɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ näk kä la yiath thuɔ̱k kä la ba yuɔr wi̱c ca̱ŋ. Ko̱r yɛ ga̱a̱c thilɛ Kuoth bä. Mi danɛ governor mi cɛ liŋ te ran juec rɛy cieŋ bɛ wee nööŋ jɛ ba nööŋ mi a nööŋ jɛ kä Makal wala Khartoum. Kä la cɛ jek ran kä la bɛ ran ga̱r raar mäni ran li̱w. Fa yɛn, cia ruac lat yɛn ɛmɔ kän yɛn ca wɛn. Ɛnɔmɔ a cäŋ bɛ kä nɛ ci gar Akobo ti te wi̱c kiɛɛr cikɛ bä kä yɛ. A bia bi nyi̱i̱. Ɛ cäŋ pal ni yɛn ɔ bɛ bia cuc kɛ cuc mi kä yɛn nɛ. Kul ŋuan mëëdan kɛ ɣöö thaban cieŋ ca cuɔth in tämɛ kä yɛ kɔk tɔ. Kul ŋuan mëëdan tiɛɛr gol ta̱y thi̱n kiɛn Akobo mi tekɛ UN mi cia li̱w thi̱n kɛ ɣöö ko̱r ŋotdɛ bä. Kɛ ɣöö tämɛ dee tuɔɔk ɛ ɣöö ɛn ko̱r dee ri thi̱n. Lakin dɔ̱ŋ biɛ ku gak ɣöö mi bi ɣɔw tɔt mi bi ɣɔw a ko̱r ciötni. Dɔ̱ŋ ca bi luäŋ ni diaal biɛ luäŋ kui̱ kɛl. Ɛn thɔr kɛn tin te thi̱n. Wuni yɛn kɔn wec gua̱a̱r thil ram dee ciɛ man dee a ka̱m. Ko yɛn ji̱ Akobo West. Kɔn diaal kɔn cieŋ. Ko dhɔr nan. Thil ram kɔn diaal kɔn riɛm kɛl. Ko yɛn kɔn yɛn may ɛ ma Nyabiɛl kɛ jɔl Nyabiɛl. Kɛ nä ran nyaŋ kɛ gar ma lɛn ni fa duec kɔn gat jɔl. Ram bi kula ram ri diɛn ɛ ŋa. Lakin yɛn kaŋä ni yɛ. Dhie ga̱a̱c känɛ thuɔ̱k mi lar yɛ tɛkdɛ. Min diɛn yɛn te i̱ tuɔɔk mëëdan. Mi ɛ kumɛ mi go̱o̱r ri cam mëëdan cɛ män cɛ kɛ dee nä. Cɛ gat cɛ kɛ dee nä. Cɛ kɛ nä kä Uror. Cɛ kɛ nä kä Akobo. Cɛ kɛ nä kä Nyirol. Mi ji̱ Uror tɔ̱ kɛn te kɛ kɛ kum bä. Ka̱r la thuɔ̱k bä. Ka̱r rɔ̱diɛn la thuɔ̱k. Ko̱ŋ gat ko̱r Gatluak thim tecɛ. Gat ko̱r thim tecɛ. Kɛn diaal mäni rɛ ga̱a̱c thim tecɛ. La ŋuɔ̱ni kɛ yio̱w ya kɔc ciɛ mɔɔrkun, ko̱ ciɛ mɔɔrkun bar nä, ko̱ bi Nuäär bikɛ thuɔ̱k. Ko̱ ba wec ku lɔk guäl ɛ kɛn. Miɛn tämɛ mi canɛ thuɔ̱k tämɛ. Miɛn yɛn dee nä, palä kɔkɔn i̱ ti̱ti̱. Dee nä. Fa yɛn thaban ŋa̱c ɛ kɔn thaban na mi cieŋ naŋ mi cieŋ na kä tɛm mi tuɔɔk wi̱c. La gɔaa ɣöö wä kä wee ciɛŋ. Kiɛ mi tuɔɔk ba bi na lar di. Ku bi tek bi te wanɛ ma. Lakin ŋän kä ti kɔn cɛ lat yɛ. Cäŋ dɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ mi a benä, banɛ kɛ ti bia la, bia te ni guɔ̱m mi tɔn bia ji̱ thi̱n. Fa ŋän kɛn tɔn kɔn bä lat yɛ, wec gua̱a̱r ŋän cä bi jɛny lɔŋ, ŋän bia kɛ mal.